Bonjour, D'Kooperatiounspolitik an d'Entwécklungshëllef war viru kuerzem en Thema an der Chamber a mir wëllen och haut hei bei csv TV doriwwer schwätzen. Dofir ass d'Nancy Arendt bei eis am Studio. Bonjour. Bonjour. 2015 ass d'Joer vun der Entwécklungshëllef, d'Joer och wou de Bilan gemeet gëtt vun de Millenniumsziler, déi am Joer 2000 vun de Vereenten Natiounen festgeluecht gi waren. Wéi fält dee Bilan dann aus? Dee Bilan fält relativ positiv aus. Et si ganz vill Ziler, wou vill geschitt ass, wou Fortschrëtter gemaach gi sinn. Vläicht just dat vun der Kannerstierflechkeet ënner 5 Joer däerf erwähnen, wou mer praktesch et ëm d'Hallschent reduzéiert hunn. 6 Millioune Kanner hu mer 2015, déi awer nach ëmmer un där, un Saache stierwen, déi relativ einfach behuewe kéinte ginn. Dat bleift weider e Skandal. Do musse mer weider dru schaffen. Mir mussen et einfach fäerdeg bréngen, net einfach nëmme Suen erofzeschécken. Mir mussen eng Fiederung, eng Selbstfiederung eigentlech motivéieren. Dat heescht, mir musse Projete mat hinnen zesummen an hire Länner maachen an hire Perspektiven an Hoffnunge bei sech op der Plaz ginn. De Succès vun der Entwécklungspolitik hänkt jo awer och vun anere Politike mat of. Wéi ass da mat der Kohärenz vun deene Politiken? Jo, ech mengen, d'Cohérence des politiques ass wierklech d'Stéchwuert, géif ech menge vun dësem Joerhonnert, wat d'Entwécklungspolitik ubelaangt. Et héiert een net nëmme bei den alen Ziler, och elo bei den nohaltege Ziler kënnt dat ëmmer erëm frësch. Et ass jo esou, dat mer mussen oppassen, wa mer mat der enger Hand eppes ginn, dat mer et net mat der anerer Hand erëm deelweis futti maachen. D'Klimapolitik, mengen ech, ass hei dat beschtent Beispill. Mär wësse ganz genau, dat déi Klimapolitik, déi mer an de räiche Länner maachen, Auswierkungen op d'Entwécklungslänner hunn, am meeschten Auswierkungen op d'Entwécklungslänner hunn. An do musse mer schonn oppassen, wa mer hei Gesetzer maachen, wat fir eng Auswierkungen déi dann, dat déi am Aklang si mat der Entwécklungspolitik, déi mer an den aarme Länner maachen. Et ass och gewosst, d'Rechter, d'Wuel vun de Fraen leien Iech besonnesch um Häerz. Ginn et dann do Fortschrëtter, respektiv wat bleift do ze maachen? Jo, de Schutz vun de Fraen ass nach ëmmer mäin Dada e bësselche gewiescht. Ech mengen, d'Entwécklungslänner virun allem gesäit een, dat een hei keng Politik ka maachen, wann ee se net mat de Frae mécht. Mir mussen onbedéngt d'Frae méi an d'Wirtschaft erabréngen. Et sinn si, déi op de Felder schaffen, et si si, déi Kanner erzéien. Also mussen se och en Accès zur Economie an och zur Politik hunn. Kënnen net weider als Krichs, pardon, Krichsstrategie benotzt ginn, Frauen, déi vergewaltegt ginn, versklavt ginn, un Mënschenhändler verkaf ginn an hei an räiche Länner als Wuer, als Prostituéiert mussen dingen, dat kann net d'Politik sinn, déi mär wäerten ënnerstëtzen. Muss een natierlech och soen, dat esou Traditiounen wéi Zwangsbestietnis an engem ganz fréien Alter, grad esou wéi déi barbaresch Beschneidunge vun de jonke Meedecher an total onhygieneschen Zoustänn, Dat, wat Verstümmelunge mat sech bréngt, wou se hiert Liewe laang drënner wäerte leiden a wou se dann och nach aus hiren Dierfer ausgeschloss sinn, dat muss der Vergaangenheet ugehéieren. Esou eppes, do muss mer weider sensibiliséieren, fir dat dat doten ni méi virkéim. Merci Nancy Arendt. Iech Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn hei bei csv TV.